Anggota DPRD Banjarmasin menyikapi adanya aspirasi nang disampaikan warga mengenai keberadaan bangunan nang berdiri di area terminal di Pasar Sentra Antasari, Banjarmasin Tengah. Pembangunan kios tersebut jelas menyalahi aturan, baik peruntukannya hingga penggunaan anggarannya. Anggota DPRD Banjarmasin menyikapi adanya aspirasi nang disampaikan warga mengenai keberadaan bangunan nang berdiri di area terminal di Pasar Sentra Antasari, Banjarmasin Tengah. Bertempat di ruang mini DPRD Banjarmasin, wakil rakyat pun memanggil Dinas Perhubungan Banjarmasin, Dinas Pasar wan Satpol PP Banjarmasin, serta Dinas Perizinan untuk dimintakan keterangannya jelang tengah hari Selasa 17 September 2019. Anggota DPRD Banjarmasin Matnor Ali menyatakan, bila pembangunan kios tersebut jelas menyalahi aturan, baik peruntukannya hingga penggunaan anggarannya, termasuk pemanfaatan ruang hingga tugas SKPD terkait. Politisi Partai Golkar ini pun dengan tegas menyatakan, bangunan tanpa izin ini sudah jelas salah wan banyak penyimpangannya, maka harus dibenahi wan diteliti. Menurut Matnor Ali, fungsi dewan adalah melakukan pengawasan, sehingga permasalahan ini harus diluruskan. Sekarang anu pimpinan, jangan dikendor-kendor lagi, jangan memberikan penjelasan dinas lagi, cukup UPTD sudah menjelaskan, sudah jelas kita dijelaskan. Sementara itu, Kepala UPTD Terminal Sentra Antasari dari Dinas Perhubungan Kota Banjarmasin, Mahyudin, menyampaikan, pembangunan delapan kios wan empat warung itu untuk menunjang fasilitas terminal di lokasi. Terkait anggaran dana untuk pembangunan kios wan toko, ujar Mahyudin, menggunakan dana APBD dari pos anggaran pemeliharaan kantor UPTD terminal. Terminal. Nah, nanti itu ada penjelasan. Misalnya dibongkar yang mana? Apakah yang di halte atau yang di terminal, itu harus jelas. Wakil Ketua Sementara DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan akan melihat langsung ke lapangan. Melalui peninjauan ini, maka akan lebih jelas sabarataan permasalahannya. Lewati jam, ada jam 12.30, jam waktunya sholat nih kayaknya. Kita sholat dulu sambil menunggu dari dinas.